Buenas noches, chicos y chicas de 11º grado del sector agropecuario. Bienvenidos a la clase de tecnología forestal y ambiental. Soy la profesora Giselle Rodríguez, pues que los va a estar acompañando durante este recorrido de aprendizaje. El día de hoy vamos a aprender sobre un concepto clave para ustedes, que son los bosques y la importancia en la actividad agropecuaria. Si bien es cierto, a veces no asociamos esas actividades agrícolas, agropecuarias, con la protección de los bosques, ustedes van a conocer en esta clase cómo se relacionan estas dos, cuál es su importancia, qué son los bosques, y también pues vamos a conocer algunas especies de árboles que son de buena utilidad en el sector agropecuario. Ustedes vienen generalmente de lo que son fincas, algunos tienen finca, algunos trabajan para finca. Aquí en la escuela tenemos una gran finca donde producimos tanto del sector pecuario como agrícola, pero mi pregunta es, ¿qué pasaría en una finca si no hubiesen árboles ni bosque alrededor? Exacto, no habría agua. ¿Qué más? ¿Qué más podría pasar si no tenemos árboles dentro de la finca? El ganado se empieza a enfermar por la calor. Excelente. ¿Y qué pasa con los cultivos? No todos los cultivos aceptan sol directo. Es perfecto. Así es. Cada uno de lo que acaban de mencionar están en lo correcto. Los bosques son importantes dentro de las fincas porque son reguladores y protectores del entorno agrícola. Son los que permiten extraer los recursos para satisfacer las necesidades. A veces creemos que cortar árboles es mejor para sembrar más y para meter más ganado, pero ¿será esta la mejor decisión a largo plazo? Pues eso lo vamos a descubrir el día de hoy. ¿Qué son los árboles? ¿Qué son los bosques? Los bosques no son más que ecosistemas conformados por árboles, plantas, faunas y microorganismos. Cada uno de estos se relaciona entre sí para formar vida y para realizar o producir recursos naturales. Los bosques son indispensables para la regulación del clima, para la conservación de la fuente hídrica, para la protección de la biodiversidad. Y todo esto ayuda a tener un mejor desarrollo sostenible. ¿Qué es un desarrollo sostenible? Satisfacer las necesidades de las actuales generaciones sin comprometer a las futuras generaciones. Estos bosques tienen tanta función, pues ayudan a obtener de los bosques, se obtienen todos esos recursos que nosotros requerimos para realizar nuestras actividades. Algunas funciones de los bosques son las de proveer sombra y protección para muchas especies. Estas especies también incluyen al ganado. Si observan en la imagen, pueden ver cómo es que el ganado busca la sombra de los árboles. Este proceso que ustedes ven aquí se llama proceso silvopastoril. Es un mecanismo en donde se asocia el pasto mejorado con árboles dispersos en los potreros para una mayor producción de carne. Si ven, ese ganado está en óptimas condiciones, ¿verdad? Entonces, esto es gracias a esa relación, a esa función que tiene el bosque, que tienen los árboles, de servir de sombra y protección para las especies. También tenemos la función de regulación del agua y la humedad en el ambiente. ¿Cuál es esta función de los bosques? Los bosques sirven como grandes colchones que filtran el agua lentamente en el suelo, permitiendo la generación de lo que son las aguas subterráneas, que muchas veces son aguas que utilizamos hasta los seres humanos para las actividades diarias que realizamos.
esta función, ¿cómo la asociamos dentro de la finca? Pues generalmente en las fincas, ustedes observan, no sé si han observado, en algunas sí, en otras no, cómo utilizan lo que son los bosques de galería. ¿Qué son esos bosques de la galería? Son todos estos bosques que están alrededor del río que permiten que el caudal o la cantidad de agua que tiene ese río se mantenga. Es por eso que es importante, porque también sirve para la captación de agua en abrevaderos y para también el consumo de los animales. La siguiente función de los bosques es la de enriquecer el suelo a través de la materia orgánica y protegerlo del control de erosión. ¿Qué quiere decir esto? Cuando llueve mucho, generalmente ocurre esta situación. Ustedes observan aquí en la imagen cómo el agua está escurriendo con gran cantidad de sedimento. Ese sedimento es suelo que se perdió. Nosotros para poder captar o para producir 20 centímetros de suelo debe demorar aproximadamente 100 millones de años. Así que imagínense lo importante y relevante que es el recurso suelo. ¿Qué otra cosa hacen los bosques en relación a esta función? Ellos agarran y las hojas que caen en el suelo se descomponen y sirven de nutriente para este suelo. ¿En qué nos favorece esto en el sector agropecuario? En tener árboles y bosques en nuestra propiedad, puesto que evita la utilización de fertilizantes. Ya yo no tengo que comprar fertilizantes si yo tengo que sembrar algo, porque esos suelos ya están ricos en nutrientes de forma natural. La siguiente función es la de albergar gran biodiversidad de flora y fauna. ¿Cómo creen que esta es una función importante en el sector agropecuario? ¿Qué creen ustedes? Alberga gran biodiversidad de flora y fauna. ¿Qué quiere decir eso? ¿Cómo puede ayudarnos a nosotros en el sector agropecuario? Claro, evita los problemas de plaga. Ustedes saben que dentro de los bosques existe una gran variedad de especies. Esas especies se alimentan unas de otras, ¿sí? Esa alimentación o ese ciclo alimenticio que permite regular la cantidad de especies que existen en un lugar evita la producción de plagas. ¿Y qué logramos con eso? Evitar la compra de pesticidas dentro de nuestras fincas agropecuarias. Otra de las funciones es actuar como filtro natural de aire y ayuda a mejorar lo que es la regulación del clima. Si bien es cierto, los árboles son generadores de oxígeno, pero también tienen la función de capturar el CO2. El CO2 es el dióxido de carbono, es un gas de los que se denomina gases de efecto invernadero, producto que ha provocado el cambio climático que estamos viviendo actualmente. Entonces, desde nuestras fincas también podemos hacer cambios globales, permitir que esos árboles sirvan de capturadores de CO2 y también mejora lo que es el clima. No es lo mismo estar bajo el sol, en un lugar, en un peladero, a estar debajo de un árbol. El clima y la condición como uno se siente debajo de un árbol es muy distinta. Entonces, estas funciones que acabamos de mencionar, ya vieron cómo las fuimos asociando a las actividades agrícolas. Este tema de actuar como filtro ayuda a eso de manera global. O sea, que ustedes de su finca pueden estar haciendo algo para proteger el planeta a nivel mundial. Hasta aquí estamos claros, chicos. Cualquier pregunta, por supuesto que estamos aquí a la orden, ¿no? No duden en comentarlo. Muy bien, interesante su comentario. Ahora vamos a hablar un poquito sobre esas especies de árboles útiles en las fincas agropecuarias. En Panamá existe una gran variedad de árboles. Nosotros estamos rodeados de bosques tropicales con una gran cantidad de especies de árboles.
pero uno de los más importantes para el sector agropecuario es el guásimo. El guásimo, pues, es una especie de árbol que es frondoso, como lo pueden observar en la imagen, sirve de sombra para el ganado, pero otro aspecto muy importante que tiene este árbol es que para época seca, su fruto y sus hojas pueden servir de alimento para el ganado. Así que imagínense ustedes un hato ganadero lleno de pasto mejorado con ese guásimo. Imagínense todo lo que podemos o cómo va a ser la producción de ese ganado que está dentro de esa propiedad, dentro de esa finca, alimentándose de ambas cosas, tanto del pasto como del árbol de guásimo. El otro importante es el guabo. Este es un poquito más asociado a la protección del suelo. No sirve tanto de alimento para los animales, sin embargo, es un gran fijador de nutrientes, un gran fijador de nitrógeno. Y esto ayuda a mejorar el suelo y te sirve a desarrollar cultivos dentro de tu propiedad. No solamente desde el sector ganadero, también en los cultivos. Tener estos árboles permite que los suelos tengan nitrógeno suficiente, que es uno de los elementos principales para producir alimentos. Otra especie es el espavé, el Anacardium excelsum, es un árbol enorme que generalmente lo vamos a encontrar cerca de lo que son las quebradas, riachuelos, ríos, y pues sirve de hogar para una gran variedad de especies, sirve de protección a esa fuente hídrica para evitar la generación de inundaciones por lo frondosa que es, y también protege el suelo debido a que sirve de una barrera para que el agua no empiece a alimentarse, no empiece a desgarrar lo que es el suelo. Otro árbol importante es el cedro amargo. Es un árbol maderable. Generalmente se utiliza para hacer cercas vivas o para desarrollar cualquier infraestructura de madera dentro de la propiedad. Una especie que de repente la utilidad desde la parte productiva no sea tanta, pero sí para la parte estética de tu finca. Es el caso del roble, el Tabovilla rosea. Ustedes se imaginan una cerca viva llena de este árbol de colores, de color rosado. ¿Qué estética le daría a nuestra finca? Sirve de cerca viva, pero también de estética, porque nosotros en este mundo cambiante debemos empezar a asociar nuestras fincas agropecuarias no solamente a la producción para generar ingresos, tanto de lo ganadero como de lo agrícola, sino también tenemos que empezar a asociar nuestra finca desde la parte turística, cómo hacer agroturismo en nuestra finca y en nuestras fincas que también son productivas desde la parte agrícola y pecuaria. Y por último, pero no menos importante, el caoba, el Swietenia macrophylla. Es un árbol enorme, es una de las maderas preciosas que tiene Panamá. Sirve para hacer muebles y estructuras de alta gama, pero también sirve de reforestación. Y como su crecimiento es un poquito lento, nosotros podemos lograr asociar la siembra de estos árboles con cultivos, y estos árboles permiten darle sombra a medida que van creciendo a los cultivos para regular su mejor producción. Ahora vamos a ver un poquito este video que habla sobre esa producción agropecuaria, esa producción pecuaria y cómo esa relación entre los bosques y el pasto es indispensable. Veamos un ratito. Demasiado grande por todos los beneficios que ellos representan para el sistema ganadero. Y hablo del sistema ganadero integralmente. Hemos encontrado que debajo de los árboles dispersos se tiene un ciclaje de nutrientes mucho más fuerte de lo que pasaría en un sistema abierto de solo gramínea, de solo pasto. Y aquí tenemos un pasto mejor nutrido, que eso se refleja en una mayor exuberancia y en una mejor calidad que está consumiendo la vaca en el momento en que están pastoreando.
Total que ahí tenemos otro aporte interesante desde el punto de vista nutricional para las vacas. Desde el punto de vista de beneficios sobre el animal son enormes, porque son los árboles los que están haciendo la regulación de la temperatura y hacen que el sistema sea mucho más apropiado para que el animal esté más confortable, especialmente en las épocas críticas de sequía. En este sitio tenemos un sistema ganadero donde vemos una vegetación de estructura compleja. Vemos que hay diferentes especies de gramíneas, gramíneas de porte alto, gramíneas rastreras. Vemos arbustos que crecen en alta densidad y que tienen raíces profundas. Y vemos también... Vamos a ver esta partecita del video. Observen eso. Miren, ahí tenemos pastos, tenemos una gran cantidad de bosque, ¿sí? Y miren cómo en el video, observen cómo el ganado se está alimentando y el pasto tiene la cantidad de sombra suficiente. Y miren lo bonito que está ese pasto y el buen hato que tiene esa finca. También diferentes árboles que le dan un sombrío de más o menos un 30% al área de potrero. La ganadería requiere grandes cantidades de nitrógeno y fósforo disponibles. Entonces, esta es la razón por la cual las plantas que pertenecen a la familia de las leguminosas son elementos claves en los sistemas ganaderos, porque ellas tienen desde hace millones de años asociaciones simbióticas con organismos fijadores de nitrógeno y muchas de ellas forman nódulos en las raíces donde alojan bacterias. Entonces se produce entre la planta y las bacterias un intercambio. Las bacterias ceden nitrógeno a la planta y la planta cede algunos de los productos de la fotosíntesis. Es indispensable. Desafortunadamente, en la mayoría de las fincas donde hay cultivos o donde hay ganadería, se han ido... Miren, ¿no les parece un poquito similar a la mayoría de las fincas acá en Panamá? Miren que ni siquiera utilizaron cerca viva, todo es un peladero. Y miren ese ganado en pleno sol y sin ninguna fuente hídrica cercana. Observen, miren lo difícil que puede estar pasando, sufriendo el ganado en ese tipo de fincas. Eliminando y dejando solamente unos pocos. Muchas propiedades ganaderas en Colombia tienen áreas de bosque pequeñas y medianas que se encuentran desconectadas. En la medida en que logramos reconectar estas áreas a través de corredores biológicos, tenemos mejores posibilidades de conservar la biodiversidad local. El árbol es el protagonista. Miren este caso usual, un poco inusual. Ya en Colombia están buscando unir esas fracciones, ese fragmento de bosque por separado. ¿Qué pasa? Ellos devastaron en su momento, hicieron su finca, ahora se dieron cuenta de la importancia de los árboles dentro de la finca y pues por regeneración natural, me imagino, han logrado que se fragmenten, que existan fragmentos, áreas con bosque, y están buscando la asociación, la unión de esas franjas con bosque, porque eso les sirve de protección para plagas y también en el cultivo. El sistema de producción. En el árbol está la regulación de la humedad. Muy bien, chicos. Ahora, ¿qué les pareció el video? Me imagino que muy interesante, ¿verdad? Con ganas de tener una finca con esos estándares que acabamos de ver en el video. Y se puede lograr porque nosotros tenemos todo el recurso para hacerlo. Muy bien, vamos a hacer una pequeña actividad. Vamos a ver qué tanto recuerdan de cuáles son esas funciones que tienen los árboles en el sector agropecuario. ¿Cómo lo vamos a hacer? Ustedes van a escanear el código QR, ¿sí? Y van a ingresar a la plataforma Canva y van a realizar esta actividad. Clasifica y coteja, ¿sí? Yo les doy las especies de árboles y les doy las funciones. Y lo que usted tiene que hacer es arrastrar hacia qué función corresponde. Vamos a darle unos 5 minutos para ver cómo nos va. Vamos, que pueden salir caritas felices o serpentinas en esa actividad. Muy bien, chicos, excelente trabajo. Bueno, vamos a hacer un repasito de esa situación. El guásimo. ¿Cuál era la función del guásimo? A ver, cuéntenme, ¿cuál era esa función del guásimo? Forraje y sombra. A ver, vamos a ver. Correcto, muy bien. El cedro. El cedro que era para madera, excelente.
El guabo, una de las más importantes, fijador de nutrientes, excelente. El espavé sirve para conservar las fuentes hídricas y por supuesto el roble que sirve de su floración y para cerca. Excelente trabajo. Yo voy a estar revisando cuáles fueron los puntajes. Muy bien. Muy bien. Los felicito, chicos. Parece que nos fue muy bien. Ahora vamos a hacer un pequeño resumen, ¿sí? Vamos a ver qué fue lo que aprendimos hoy. Ahora la profesora quiere saber qué aprendieron ustedes. Cuéntenme. La importancia de los bosques. ¿Qué son los bosques? Aprendimos algo importante hoy. Muy bien, aprendimos algo muy importante. Que un bosque no solamente es árboles, ¿sí? Un bosque tiene más que árboles. Tiene animales, tiene suelo, tiene aire, tiene fauna, tiene arbustos y todos ellos trabajan para una función en común, que es la de producción de recursos para los seres vivos. ¿Cuáles recursos? Proporcionar sombra, regular la humedad, proteger el suelo, aportar alimentos, madera útil en finca, albergar biodiversidad que mantenga el equilibrio natural, evitar las plagas prácticamente y ayuda a la conservación del agua y mejora lo que es el microclima. ¿Qué otra cosa aprendimos el día de hoy? El día de hoy también aprendimos que existen algunos árboles que son muy útiles aquí en Panamá para las fincas agropecuarias. La idea de estos, chicos, es que ustedes puedan ir a sus fincas, ir a los lugares donde trabajan y poder empezar a desarrollar o a visualizar qué otras funciones pueden tener los bosques, los árboles dentro de la producción agropecuaria. Porque recuerden que al final nosotros somos el sector destinado a respetar o a buscar el mecanismo de seguridad alimenticia. La última actividad que va a ser para la próxima clase incluye la lectura de una actividad, de una historia que se llama La finca sin sombra del señor Don Carlos. Más o menos va como que él en esa finca en su momento quiso sembrar puro pasto y a la final se generaron algunas consecuencias de solamente tener pasto en la finca. El ganado empezó a enfermarse, tuvo que comprar fertilizante porque el pasto ya no tenía suelo fértil. Tuvo que comprar pesticidas porque como no habían árboles, solamente era pasto, se generó un brote de enfermedad, un brote de insectos que afectó el ganado, entre muchas otras cosas, ¿sí? Entonces usted va a actuar como el responsable de dar alguna recomendación al señor Don Carlos. ¿Cómo va estructurado el trabajo? Usted va a realizar un cuadro donde usted va a colocar todas las problemáticas que usted lea en la historia que les acabo de mencionar y van a colocar cuáles serían las propuestas que ustedes como futuros técnicos agropecuarios pueden darle a Don Carlos para solucionar su problema y mejorar la producción de la finca, ¿sí? Eso es para la próxima clase, de tal manera que nosotros podamos ver cuáles son esas estrategias que han usado ustedes para mejorar con todo esto que hemos hablado el día de hoy. Y bueno, chicos, ya ha finalizado la clase, pero antes quiero recordarles que los árboles no compiten con las fincas, son aliados invisibles. Ya lo hemos visto en todo el transcurso de esta clase. Los árboles, pareciera que no, de manera invisible, están siendo los mayores aportadores de una producción agropecuaria sostenible, debido a que ellos no compiten con las fincas.
cualquier otra situación en cuanto a las fincas agropecuarias y los bosques, es que la única relación que existe allí es una relación de aliados. Un bosque ayuda a nuestro sector agropecuario. Así que chicos, pues con esto me despido y nos vemos la próxima clase. Espero tengan un excelente día. Saludos, cuídense mucho.